Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҟны имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи иамҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Амҳаџьырцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы Гал имҩаԥысит Нарҭаа реиԥхныҩлара дуқәа захьӡыз аицлабра. Арҭ аиԥхныҩларақәа ҳтәылаҟны акыр шықәса инеиԥынкылан еиҿыркаауеит еиуеиԥшым араионқәа рҟны есышықәса. Сынтәа уи иалҵшәахаз ҳанҵамҭаҿы ишәҳардыруеит, шәахәаԥш. 20 шықәса инареиҳаны иҵуеит ҳтәылаҟны имҩаԥыргоижьҭеи амҳаџьырцәа ргәалашәара ахьӡала Нарҭаа ирызку аиԥхныҩлара дуқәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы Гәдоуҭа имҩаԥыргазҭгьы, сынтәа уи иаҭыԥхеит Гал. Акциа аҳасабала аиԥхныҩларақәа инеимда-ааимдо ҳтәыла ақалақьқәа зегьы рҿы имҩаԥыргоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак аԥшьгарала. Аиҿкааҩцәа изларҳәо ала, иааиуа ашықәсазы ҳтәыла егьырҭ араионқәа руак аҟны имҩаԥыргоит аицлабрақәа. Мы сейчас стараемся каждый год в разных городах республики проводить. Да. Вначале изначально мы проводили в городе Сухум несколько лет, потом подали идею: давайте менять города, да, и дети увидят наши города, познакомятся с новыми городами. И каждый город покажет, как он готов к мероприятию, как может организовать мощное, крепкое мероприятие, на котором будет интересно, зрелищно и популяризировать лёгкую атлетику. Аԥсны атлетика лас афедерациа ахада Лолита Назарс иазгәалҭеит, хаҭала аиԥхныҩларақәа зҽалазырхәарц зҭахыз зегьы азин шрымаз, уи амедицинатә шәҟәы ала инарышьҭуан. Сынтәатәи аиԥхныҩларақәа еизнагеит Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гагра, Гал рҟынтә 70-ҩык инарзынаԥшуа атлетцәа. Дара рыҽԥыршәон 5 километраки 3 километраки рдистанциақәа рҿы. Аицлабрақәа ирылагаанӡа еизаз зегьы иргәаладыршәеит Аԥсны аҭоурых аҿы аԥсуа жәлар ртрагедиатә хҭысқәа. Идея этого забега исходила от Акуция Валерия Дмитриевича, тренера по лёгкой атлетике, начиная с 2000 года. Вот первый забег прошёл в 2000 году. Он был более длительный. Сейчас дистанции укороченные. Участвуют девушки, юноши, мужчины. Впервые мы встречаемся на этом забеге в городе Гал. Мы представляем команду города Ткварчал. Сегодня мы участвуем в марафоне в городе Гал впервые. Я думаю, всё пройдёт отлично, результаты будут тоже хорошие. Раԥхьа ацҟьарҭатә цәаҳәа хадырҭәааит аҭыԥҳацәа. Дара 3 километрак адистанциаҿы иԥхныҩлон. Зегь раԥхьа афиниш аҟынӡа дааит Аҟәатәи аспортсмен Ангелина Рушьак. Аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит Саламиа Ҳаразиаԥҳа. Ахԥатәи даԥсахеит Шахзада Санакулова. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны зрекорд шьақәзыргылахьоу, изныкымкәа аиԥхныҩларақәа рыҟны зҽалазкаахьоу Дамеи Канџьариа 5 километрак аицлабраҿы иаԥызгоз дҟамлеит. Ишәгәалаҳаршәоит, иаҳхысыз амзазы Дамеи дахьсҭан ашьхаратә стартқәа дышрылахәыз. Арҭ астартқәа Урыстәыла зегь раасҭа зыҩаӡара ҳараку еицлабран иԥхьаӡоуп. Дамеи Канџьариа илиршеит 17 сааҭ ирылагӡаны 192-ҩык аспортсменцәа драԥасны, 120 километра даанымгылаӡакәа аиԥхныҩлара. Абарҭ алыҵшәақәа рыла Дамеи аҩбатәи аҭыԥ ааникылоит усҟан. Аиааира агаразы Дамеи сааҭ бжак изымхаӡеит. Радость от того, что личные рекорды побили. Ребята на дистанции со мной тоже быстрые были, от которых можно было ожидать тоже хороших результатов. Вот, но сегодня так получилось, что я первый, получилось лучше выложиться. Арԥарцәа рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Денис Полиаков, ахԥатәи игоит Дамир Хмаил. Иара убасгьы атурнир аҟны иалкааны аҳамҭақәа ранашьан зегь раасҭа еиқәыԥшыз алахәылацәа Леиа Гәыбазеи Давид Џьевеликиани. Аиааира агаразы агәаҳәара аазырԥшыз ҳәа дыԥхьаӡахеит галтәи аспортсмен Нино Мелаиа. Аԥсны аспорттә еилакы ахьӡала зҽалазкааз аспортсменцәа аҳамҭақәа инарҷыданы аԥаратә ҳамҭақәа рырҭеит. Ихыркәшахеит каратэ киокусинкаи азы 23-тәи Аԥсны ачемпионати аԥхьахәыргареи рзы аицлабрақәа. Уи иалахәын 150-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Уи Аҟәа, Гәыӡера, Очамчыра, Афон Ҿыц, иара убасгьы Ҟрымтәи акаратистцәа. Ачемпионат шымҩаԥысыз сколлега Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Лаҵарамза 19 рзы Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҿы имҩаԥысит каратэ киокусинкаи азы Аԥсны аԥхьахә агаразы 23-тәи ачемпионат. Аицлабрақәа ирылагаанӡа аныҳәатә усмҩаԥгатә ишаԥу еиԥш иарҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Атурнир аартра аспортсменцәеи рҭаацәеи ирыдырныҳәалеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. От имени Государственного комитета Республики Абхазия по делам молодёжи и спорту могу ещё и позволить себе сказать от спортивной общественности Абхазии поздравить вас с открытием чемпионата и первенства Республики Абхазия. Атурнир иалахәын 151-ҩык аспортсменцәа ф-командакны еихшаны. Аицлабра иалахәын фышықәса инадыркны 17 шықәса зхыҵуа рҿынӡа. Аицлабрақәа мҩаԥысуан каратэ киокушин иазыԥҵәоу жәларбжьаратәи аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Аицлабра иалахәын аҭыԥҳацәагьы. Ауарҳал аҟны иқәгылаз аспортсменцәа азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит. Иҳәатәуп ари аспорт хкы даара ишыџьбароу, ақәгыларақәа раан иҟоуп аахақәа заузгьы. Ачемпионат амаҵ азыруан зԥышәа ҳараку фҩык аӡбаҩцәа. Дара иахьагьы каратэ киокусинкаи аспорт хкы аҿы реихьӡарақәа ирыцырҵоит. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Аԥсны каратэ киокусинкаи афедерациа аиҳабы Витали Ҷыҭанаа. Сейчас чемпионат Абхазии, он открыт для гостей всегда, первенство, чемпионат, поэтому с Крыма команда, ну и, честно говоря, они тоже как бы подальше чуть от войны отъехали. Дай бог, чтобы у нас мирное небо и у нас крымская команда. Судьи прошли квалификацию, в Очамчирах у нас в марте был международный турнир, и приезжал, то есть шестой дан шихан с России, он провёл семинар, то есть каждый, все на категорию свою прошли. И с этим опытом как бы мы судим сегодня. Каратэ киокушинкай полноконтактный вид, и поэтому есть, без травм не обходится, но, слава богу, кто-то хромает, кто-то уже этот, но бьются и терпят боль. У нас в каратэ киокушинкай по мере возраста экипировка у детей. Чем он старше становится, экипировка меньше. То есть шлемы, вот это всё начинается с малого одеваться, щитки, там, перчатки, и далее оно уменьшается с возрастом. Аицлабрақәа даара аинтерес рыҵаны имҩаԥысит. Иаднаԥхьалаз аспорт хкы абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара кырӡа ирацәан. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны каратэ киокусинкаи азы ачемпионат ишиашоу ицо аефирла асоциалтә ԥҳа YouTube ала ишдырбаз. С сегодняшних соревнований перешёл в новую категорию до 50 килограмм. И вот сегодня провожу бои. И как прошёл вот твой бой? С кем ты боролся? Первый бой мой был с моим другом. Ну, мы так договорились слишком друг друга не калечить, но по итогам боя получилось так, то, что я получил ушиб ноги, но на этом я не останавливаюсь, я не намереваюсь сдаваться, будет другой бой, и там всё будет показано. Атурнир аихшьаалақәа рыла иреиӷьу аспортсменцәа ҳәа иалкаахеит Рустам Ратиа, Викториа Кандакчан, Максим Богатырев, Сандро Џьармазиа уҳәа ирацәаҩны. Адица Сагариаԥҳа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Анапылампыл азы Аҟәатәи аҭыԥҳацәа ркоманда Аԥсны иачемпионхеит. Зегь зыӡбоз аиԥылараҟны аԥшәмацәа Гәдоуҭатәи акоманда аҵадырхоит. Афиналтә хәмаррақәа мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы ҳнықалақь аҟны. Аԥсны ачемпионхаразы еиндаҭлон ф-командак. Урҭ арбанқәоу, насгьы имҩаԥысыз ачемпионат аҩаӡара зеиԥшразу ҳәа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Амза 19 рзы Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат хыркәшахеит. Афиналтә хәмаррақәа рыҟны еиқәшәеит Гәдоуҭааи Аҟәааи ркомандақәа. Иашаҵәҟьаны имаҷҩуп, ф-командак роуп иҟаз. егьырҭ араионқәа ирзықәымгылази? Цәа рымаӡам. Азҳара хәыҷык амоу, аха иҵегь еиӷьзар сҭахын. Ахацәа рҿы еиҳа еиҳауп акомандақәа жәба ыҟан. Макьана иаламгаӡацт, уаагьы аимак цоит. Аҟәеи, ФСБ Урыстәылатәи, Аҷандара, Гагра, Аҟәа аҩбатәи акоманда, аҿар ркоманда. Ибзиоуп, хар рымаӡам. Аицлабра ӷәӷәаны ицоит. Анапылампыл азы Аԥсны ачемпионат хацыркын мшаԥымза 6 рзы. Ачемпионат атурнирқәа мҩаԥысуан Аԥсны араионқәа жәпакы рыҟны. Зынӡа аицлабра иалахәын аҭыԥҳацәа ркомандақәа фба, уи Пицунда, Агәӡера, Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахәмарҩцәа, Тҟәарчал, Гәдоуҭа, Аҟәа. Ачемпионат атурқәа зегьы рыхә ҳаракны ишьеит Аԥсны анапылампыл афедерациа аиҳабы Аслан Ҭырқьба. Игры до последнего момента неизвестно было, кто попадёт в финал четырёх, кто в финальную часть попадёт. Я хочу подметить, что уровень значительно поднялся. На финальных играх это было заметно. Видно было, что и нападающие, и защитники, и все, ну, очень сильно отличались от предыдущих наших соревнований. Впервые такой масштаб турнира, когда игры длятся не несколько дней, а больше месяца, больше полутора месяца. Финал прошёл отлично, замечательно. Аицлабрақәа раан аспортсменцәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит, аха еиҳа ԥыжәара змаз Аҟәатәи акоманда ахәмарҩцәа Гәдоуҭа ираԥыргоит 3-2 ҳәа афиналтә хәмарраҿы. Ахәмаррақәа Гагреи Гәдоуҭеи ибзианы ихәмаруан, иацы, иахьа Аҟәеи Гәдоуҭеи. Убриала угәы урҭынчыр ҟалоит. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи акоманда ахәмарҩцәа, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Пицунда. Иара убасгьы ачемпионат аҟны еиуеиԥшым апозициақәа рыҟны иреиӷьу ахәмарҩцәа ҳәа иалыркааит Ельмира Ԥлиаԥҳа, Людмила Бганԥҳа, Мариана Дачиаԥҳа, Николь Гәымԥҳа. Аҭыԥҳацәа иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Афиналтә хәмаррақәа ирылахәыз акомандақәа рыхәмарҩцәа ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Агәыӡера имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, афырхаҵара аорден занашьоу Олег Бебиа игәалашәара иазку абокс азы атурнир. Аицлабра шымҩаԥысыз атәы шәзеиҭалҳәоит Адица Саӷариаԥҳа, џьаргьы иашәымган. Аԥсны аҵеи, абокс азы Аԥсни Урыстәылеи рыспорт азҟаза, иҷыдоу арратә операциа иалахәыз, фырхаҵарала иҭахаз, Урыстәылатәи Афедерациа агәымшәаразы аорден занашьоу Олег Бебиа иҭӡы аадыртит Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа Агәыӡера аҳаблаҿы еиҿкаау аспорткомплекс ахыбраҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәын Олег иҭаацәа, иԥа, иҭынхацәа, иҩызцәа, уи ибзианы дыздыруаз. Изаамҭанымкәа зыдунеи зыԥсахыз афырхаҵа минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит. Олег Бебиа иԥсҭазааратә мҩа шкьаҿхазгьы, дызхьӡаз, иҟаиҵаз даара ирацәоуп ҳәа азгәарҭоит иара иҩызцәа. Згәы аартыз, зыԥсадгьыл иапатриотыз, аиашара бзиа избоз, изызҳауа аҿар рзы наунагӡа дҿырԥшыганы даанхоит ҳәа азгәарҭеит афырхаҵа ихцәажәоз зегьы. Бебиа Олег для нас на сегодняшний день герой нашего времени. Это пример для всей молодёжи, которые должны понимать, что на сегодняшний день идти за правое дело, рискуя своей жизнью, это очень сложно, это и страшно, но всё вот это переборов, Бебиа Олег выполнил свой интернациональный долг. И сегодняшним днём он для нас патриот своей родины. Человеку, которому приходилось, проявляя храбрость, действовать на пределе своих возможностей. Олег встал на защиту, потому что был предан своей родине прежде всего. Он добровольно пошёл защищать детей, стариков, женщин, мирное население. Он доблестно сражался за право людей жить на родной земле, за право говорить на родном языке. Гәкажьрак ҟашәымҵан, аиааира ҳара иаҳгоит. Арҭ ажәақәа Олег есқьынагь иҩызцәа иреиҳәон аибашьра адәаҿы. Иара зегьы рзы дгәышьҭыхган ҳәа азгәеиҭеит актәи акласс инаркны партак аҿы 11 шықәса аҵара ицызҵоз Ҭемыр Ҭаниа. Вообще хочется действительно увековечить его память. Хочется, он был действительно достойнейшим человеком, и хочется, чтобы детки действительно брали с него пример. Поэтому этот турнир и открытие мемориала, это как раз всё те события, которые способствуют воспитанию нашего будущего поколения в правильном направлении. Олег Бебиа испорттә ԥсҭазаара аизҳара мҩа иананыз аамҭазы иҽазыҟаҵаратә процесс мҩаԥысуан Агәыӡератәи аспорткомплекс аҟны. Араҟа иара ирҿиаратә мҩа иахьыԥшны идгылаз иҩызцәа, иқәлацәа рацәаҩын. Аҳәаанырцәтәи ақәгыларақәа рыҟны иҟазара ахә ҳаракны изшьаз азыҟаҵаҩцәа Урыстәылаҟа ааԥхьара ирҭеит ирҿиаратә мҩа уа иациҵарц ҳәа азгәеиҭеит аспорткомплекс ахада Мурман Кәакәбаа. Олег Борис-иԥа Бебиа абри аспорткомплекс аҿы иҽазыҟаиҵон абокс аганахьала. Алыҵшәақәа бзианы иааирԥшуан, нас иҟазара бзианы ианырба, Аԥсынтәылантәи Урыстәыла ааԥхьара ирҭан, Урыстәыла иҽазыҟаиҵон, даара ибзианы лыҵшәақәа иоуит, мастер спорта Урыстәылатәи Афедерациа, абри аҩыза азвание иман. Нас аспорт анаҩс арра аганахьала аус иуан, убра Донбасс дцеит иԥсадгьыл ихьчарц, убри иара инапы иаднаҵаз зегьы-зегьы хаҵарыла иааирԥшит. Олеги сареи ҳаиҩызцәан ҳхәыҷызар аахижьҭеи, шықәсык акәын дахьзеиҳабыз. Аԥсҭазаара зегьы абра имҩаԥысхьан, аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра ашьҭахь ара зегьы бганы иҟан, аха зегь дара роуп арахь ҳныҟәон, Олежка ҳиаҳәон ҳара, Олег, Мурман Какәба дыҟоуп ара, абас хәыҷык аԥенџьырқәа ацеллофан аҭаны, абас всё равно зегь дара роуп атренировкақәа ҟаҳҵон. Ҳара усҟак ҳазҟазаӡамызт абокс, аха иара профессионалла дазҟазан дыҟан. Уи адагьы ҩызаҵас, иашьаҵас, еиҳабҵас дҳавагылан есымша, зегьы дрывагылан, зегьы рзыҳәан иашьак еиԥш џьабаа ибахьан, аибашьра дахьцаз идунеи иԥсахит. Ари дыԥсӡам, дымԥсӡеит, уи ҳара ҳзыҳәангьы дымԥсӡеит, ауаа рзыҳәангьы дымԥсӡеит, ари иахьатәи иаарту амемориалгьы иуанаҳәоит. Олег Бебиа иԥсҭазаара аиҳарак аспорт иадҳәалан, лымкаала абокс. Убри инамаданы ари амш аҽны аспорткомплекс ахыбраҟны Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа анапхгара аицлабрақәа мҩаԥнагеит Аҟәа ақалақь иаҵанакуа еиуеиԥшым абокс асекциақәа рааӡамҭацәа рыбжьара. Ауарҳал аҟны аспортсменцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Иеицлабоз аспортсменцәа қәрала ишеиҟарымыз еиԥш, лыҵшәалагьы еиԥшымызт. Ари аиндаҭларақәа рыҟны иҟамызт аиааира згази, мамзаргьы иаҵахази. Ари аицлабра аҟны аиааира агеит аиҩызара. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, Олег Бебиа игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз атурнир есышықәса имҩаԥгалахоит. Уи алагьы традициак иаҩызахоит. Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аспорт адунеи. Аԥсны аҵара министрра анапхгарала, лаҵара 26 инаркны, рашәарамза 24-нӡа Аҟәа имҩаԥыслоит 17-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аспартакиада апрограмма 17 спорт хкы рыла ишьақәгылоуп. Аицлабрақәа ирылахәхоит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи еизго ркомандақәа. Аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Абзиараз, ҳаибабоит лассы.